Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Efrilor 16 tarík, 2025. Miya TV r torfóttu añí onorar bái Salman. আছে রোহিঙ্গারা। রোহিঙ্গারা কি ফিলিস্তিনিদের চাইতে একটু কম মুসলমান? রোহিঙ্গারা কি ফিলিস্তিনিদের চাইতে কম মাজলুম? না, এই রোহিঙ্গাদের পাশে দাঁড়াতেও ভুলবেন না। আমরা গাজাকে রক্ষা করতে পারবো না হয়তো, আমাদের কাছে এমন অস্ত্র নাই, কিন্তু রোহিঙ্গারা আমাদের কাছেই আছে। আমরা এদেরকে নতুন কোনো ভয়ঙ্কর হালতের দিকে ঠেলে দেব না, বরঞ্চ আমরা আরাকানকেও স্বাধীন করে ছাড়বো ইনশাআল্লাহ। রাজি আছেন তো ইনশাআল্লাহ? আল্লাহ তাআলা আজকের একত্রিত হওয়াকে কবুল করুন এবং আমরা যারা এখানে উপস্থিত আছি, আমাদের প্রত্যেককে আল্লাহ রাব্বুল আলামিন মৃত্যু পর্যন্ত ইসলামের বিপ্লব এবং জিহাদের পথে লেগে থাকার তৌফিক দান করুন। Yián to dahá zadde bidiyór mazé ze huzur giyé hotá hoór, huzur íba óilde Bangladecór Síletor uggwá bout dhoóñr alem. Íbar nam óilde Mufti Cék Ali Hasan Usama. Cék Ali Hasan Usama sábe ze hotágan hoiyé, hotágan asóle sóhi. Arkanor musólmanu Filistinor musólmanottún bari hom zulumor tole nái. Arkanor musólmanu becá-becí zulumor tole zibon haçadde. Mufti Ali Hasan Usama sábe ze hotágan hoiyé, Bangladecóttun Filistinor mazé zaiyóre Israilor hélaf larái goríbolla eddur taakot hátiyar nái. Ar Filistinot zaibolla asán honó rasta yó nái, lekin Arkanot zaibolla asán rasta yó asé. Yar bade Arkanot asé de Mog bagir hélaf larái goríbar moto taakot asé. Ó Bangladecór musólman bái ókkol, onora soón na, Arkanor musólman hondilla zulumor tole asé de. Cúdu age jenosaid goijjé, age haitté, maijjé, en no. Ehónor thaimot ó becá-becí Rohingya ólore, hás gorí Busidongor elakattún becá-becí faijja maincóre nizor górottún, nizor farattún neelai dedde. Endilla ekkán. Tuáñr nam ki na murubbi? Añár nam Muhammod Kasim. Tuáñr hon farar? Añí ede Busidongor Gabba farar. Tuñí hoçé adde? Añí de asé mani Bangladec zagói, Mogor zalar de furot de etolla. Tuñí dala hon no bái, ar iba dala bái, mani ar Mog bagi ainne, Mog bagi háttan félai dile, félai dile ar rasta barai no de, ar to bái jin lot faire, ar de cúndor gorí anire, bát pani diri cúndor gorí anire, mani ki gudumma tuli. E dahá zadde bidiyór mazé ze manúic ún duñra-duñri gorér, gura fuain ót loi, bura manúic ót loi, hoto muckilor sáte nizor gór bari félaiyóre jan basaibálla ar mikká dái zargói de, yían onora soón. Yar bade añára Rohingyar hár uggwá lidaroré hoitó saiyum de ki buli hoilé, ehónor thaimor mazé añáráre duniyar lidar óit loi, hás gorí Bangladecór hókumote woton wafesi goríbolla kucíc gorér. Yar bade noya gorí Bangladecór boro alem uggwá yó Rohingyar mutallek, Arkanor mutallek hotá hoódde endilla dahá zar. Ehón añárar Rohingyar lidar ólor ham óibo de, añárar ferkabondi gorí no táki, doladoli no goríyore, ezzone ar ezzonor loi fitna no goríyore, bekkúlun ettefak on. Ettefak on sára dusra ar honó rasta añárar montu nái. Eddulla hotá céc goillám.